kita mau mancing camping di daerah Pulau Sabutung. Pulau-nya di sebelah. Ini sekarang kita mau berangkat ya, bersama kapten yang di belakang. Oke, mudah-mudahan kita bisa hit strike. Oke, mantap. Mantap bro, Pulau Sabutung. Salah satu petunjuk dari kapten kapal ya, katanya Sabutung bagus, semoga terbukti. Di sini ada pelabuhan lautnya sendiri, termasuk pulau besar menurut saya ya, Pulau Sabutung. Lumayan wow. Nah, kita pelabuhan laut Sabutung. Bisa kita lihat yang di bawah mancing. Kayaknya memang ada yang keren kalau di sini. Udangku pasti. Iya. Banyak yang dapat di Pulau Laut Sabutung. Ya sebelumnya mau rumahnya RT. Kita mau ke rumahnya Pak Desa ya. Soalnya kayaknya nggak ada. Kita dibantu sama Om. Oke, pemirsa. Oh ya, ada mie warung juga. Ada kami mau makan. Mau izin untuk menginap di pulau ini. Takutnya ada apa-apa kalau udah izin. Tentunya lebih bagus. Dan ada Om yang berbaik hati mau mengantar kita. Buat teman-teman yang senang mancing atau senang explore, recommended banget ke pulau ini. Wow, nggak salah namanya Mati Rokanja yang artinya pemandangan yang sangat bagus. Di sini berantakan sekali. Banci kita taruh. Kerafu. Hey. Kencang. Uts. What? Nah, ada apa? Masih dengan teknik yang sama. Pakai udang jomblo ya. Udang jomblo. Oke, lanjut. Iya tahu. Dapat singa, bro. Dapat chicken fish lagi. Ternyata banyak banget ikan chicken fish di sini ya. Kita mau rilis aja. Kita langsung rilis aja ya. Di sana. Sini nih. Pasti nanti makan. Tidak mungkin berani makan nih. Nah, mie hulu nah. Ini adalah ikannya gasul. Kerapu. Batu. Bukan kerapu batu. Kerapu purba. Kalau ini dimakan langsung kita tewas. Kerapu purba. Kita mau rilis. Mungkin beratnya sekitar ya setengah kilo. Ini karena ini saya tidak makan ikan begini, jadi saya mau rilis. Biar dia besar nanti dia yang makan bisa. Janganlah. Oke, nah, cepat besar. Biar bisa makan bisa ya. Naik lagi guys. Salam lestari. Lebih besar daripada yang tadi. Namanya apa? Lion fish. Lion itu singa, fish itu ikan, berarti ikan singa. Tapi dia ada ini kayak ayam kalau lagi ingin bite bertarung ya. Ini modelnya kalau saya chicken fish aja lah. Chicken fish. Rilis lagi guys. Ups. Dia posisinya memang begitu, pura-pura mati. Nanti tiba-tiba hilang sendiri. Wih. Coba kita lihat. Astaga, sama ikan yang sama. Ikan begini banyak di bawah. Strike. Woi, lebih besar.
Banyak fish. Ah, mana? Wow. Wih, besar bro. Tapi ini ikan yang berbahaya. Jadi kita mau rilis ini. Oke. Jos tarikannya. Karena ini ikan tidak dimakan dan beracun. Kita rilis. Oke. Bye. Pura-pura mati dia. Kecil begal di bawah itu. Kalau keras begitu, cara kan nanai mau kuat nah. Dia minum galon, bukan minum air. Kali ini kita akan meninggalkan Pulau Sabutung ya. Teman-teman sudah siap dibawa. Oke, dadah. Selamat sampai tujuan. Oke bro. Sekarang kita mau pulang. Explore pulau kali ini sangat menyenangkan. Mantap. Oke, sampai jumpa di pulau-pulau selanjutnya. Bye bye.